Ya, adalah hasil mancing pada hari ini. Oke teman-teman, pada hari ini saya pancing lagi di Pori teman-teman. Ini sudah persiapan, sudah lengkap. Ini lagi. Satu lagi. Ya, adalah hasil mancing pada hari ini. Satu lagi. Satu lagi. Ya, sekitar ada 20 ekor. Oke, mantap. Ya. Terus. Oke. Tuh. Satu lagi. Mantap. Ya, lumayan. Ini hasil yang kami dapat. 10 ekor. Ini hari kurang kami dapat teman-teman. Mantap. Oke, bagi teman-teman yang baik hati, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ya, baik. Oke, sekian dan terima kasih. Mantap. Bakar-bakar dulu. Oke, mantap. Ya. Ya.
Ya, mantap.